Hey, bezitshisa kuthando nesithembu season 8 episode 17 apho uMakhwela ede wafika bethuna kwaMseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke isini yokuqala sibona utata uMusa Mseleku echaza uba unumber 5 ukhona. Bathi ke abakhosikazi akhe ba hayi makangadibanisi izinto and akaphilanga, like ba yiloo nto befuna uba uwife number 5 engaziswanga kwaye nabo bakwapha ngabapha ekhaya, therefore ke inoba makangabonwa wife number 5, yabona, besamphikisa. So kwathetha uBhudvukile, namazi ke uBhudvukile lo bekhe wacaphukisa uMangwabe noMayeni, wathi hey wenza iqhinga, wathi ucela ba ezibona bengabantu abangotata khe baphume babambe imeeting uthetha ngoba bambone nalo wife number 5 okanye kuza kwenziwa njani. Yabe ke phofu indlela yoba bafuna uphuma bayobona uwife number 5. Nyhani ke bashiyeka oomama aba bebehambe beze nabo abantu bakwaDuma, noomama aba bakwamSeleku bashiyeka bona phendlini, abantu bangotata bahamba ke baphuma. Fika kwabo phandle, hayi yatsho ingoma, babe bebheka egeyithini. Hayi bafika egeyithini, yabe imoto ifika ke enoMakhwela. Hayi ke utata uMusa Mseleku wavula igeyithi waya kuba emotweni wabaxelela ba hey abazukwazi ungena ngaphakathi ngoba kukho amakhosikazi akhe amabini angakabikho right ngale nto yakhe uMakhwela. So ke uyabahlonipha ke ngoku, so bazawucela uba bambone apha ngaphandle uze nabo abantu abangotata. Hayi ke abantu abangotata bamphake imali ke, bamwelkhama ngomnika imali. uMakhwela ke wachaza uba hey ngelishwa, uthetha kwidayari yakhe uba ngelishwa akakwazi ungena ngenxa yesimo. uMakhwela ke wabuza kutata uMusa Mseleku bekunye kwidayari uba so iza kuthatha ixesha elingakanani uba ilunge le nto yakhe, uyobona le nto yakhe uba engafunwa. Wanqanda ke utata uMusa Mseleku because bebuza nge-English uMakhwela uba hayi makangakhulumi isiNgisi. Wathi ke utata uMusa Mseleku uthethile noMakhumalo xa beredi ukudibana naye bazotsho ngoba akafuni ubacinezela bavume ukumbona bengekho ready. So ke kuzofuneka uMakhwela alinde. Wathi ke utata uMusa Mseleku ebesemlungisele uMakhwela nendawo yohlala pha, kodwa ke ingxaki leyo yoba kungavunywa, so izandla zakhe zibophelelekile. Shame ke uMakhwela wachaza uba yho hayi uphoxekile ngoba kaloku utata uMusa Mseleku ebeyazi uba njengoba esiza nje akazukwazi uba angene because bezixela uba yena uzawunyathela emagcekeni akwaMseleku, wade watsho uba yho zange wanyathela pha oko. So ebe-excited uba uzawude angene phana, yabo. So ke wathi udisappointed because utata uMusa Mseleku mosi umbize ngoku eyazi uba akazukwazi uba angene pha, so ngemxelele. Ndabe ndiqomba hayi kaloku utata uMusa Mseleku befuna ne-content because I'm sure besekubhaliwe kwiscript soba uMakhwela funeka efikile bashude ke ngapha kwegeyithi. So mhlawumbi xa bemxelela uba amakhosikazi awavumi okanye awuzukwazi ungena, mhlawumbi bezawuthi so ndisayaphi ke ngoku kaloku andizukwazi uba mandize soze ndibe ndibonwa ngapha kwegeyithi. So bengazazi ke shem Makhwela uba uzawubonwa ngapha kwegeyithi because abantu besebemgxeka. Hayi ke kwabuywa bethuna niyobona uMakhwela, bangena abantu bangotata be-excited becula. Hayi ke wathi uMayeni hayi abantu soze bengavuyi kaloku ubona intombi, ngubani ongavuyi ubona intombi. uMakhumalo ke noMangwabe baziva besithi ba ingathi abadingeki or ingathi abahloniphekanga ngale nto yenzekayo. uMangwabe ke kwacaba ufumana i-phone call esuka kuMawande, uMawande funa uba ayomlanda ngoku bekusebhizi ke. Hayi ke uMakhumalo wathi naye uvile uba uMangwabe uthethe efowunini uba kho umntana ofuna uyolandwa, so waboma makahambe naye amkhaphe because anyways ababoni ingathi sikhona isidingo sabo pha, bahamba ke. And then ke ngoku kwabuywa, so sababona ke ngoku sebeshiyeke bebodwa bengabantu bakwaMseleku. Then utata uMusa Mseleku wathi ke bazawubiza nje i-meeting yabo as ifemeli. So ithe ivulwa i-meeting yabe sele inguMakhumalo ecacisela uMangwabe uba Mangwabe into eyenzekayo ngondifika apha ndiye ndaxelela uMacele uba abantu okanye sesane-disagreement noMacele ngenxa yoba mna ndisike ndathi abantu mabaye kwaMacele kuba bebefikele khona for uba like bazokwazi ushuta bona kule ndawo bebekuyo. So uMacele uthi uMakhumalo makangathi abantu bafikele kwakhe, uyayiva. So lelo chuku ke baphele uMseleku wethu engathi uyathethelela uMacele baberongo uMakhumalo ngothethe loo nto leyo, but then abanye babe besithi but bebefikele kuye nje na.
But anyways, uMayeni ke wathetha noMthombeni kwidayari ngokuba azise abantu aba bazobona uwife number 5 wali yena engazi or engaxelelwanga. Wabe emkhomba nomkhomba ke baphikisana ke into edikayo. Hayi guys, mna baqalisa undika ngoku uTata Musa Mseleku noMayeni nokuphikisana kwabo. uMayeni athi uMusa umenza islima, wathi ke uMayeni uMseleku makangazenzi msulwa xa ebona amakhamera. Wathi uMseleku yiloo nto ke uMayeni kusithiwa udelusional because ayikho le nto ayithethayo yento yekhamera. Wathi uMayeni urayithi uthi ndi-delusional uvumelana nenkosikazi yakho kucacile uba yintweni ithethayo phaa emzini wenu, ngoba kaloku uthi bona bayithetha bayigqiba into kawife number 5, uyabona. So wayivala ke uMayeni ngokuthi mncim. So ke sana ngoku sinala makhosikazi mathathu, uMayeni, uMakhumalo noMangwabe bangathi bayevana ngale nto. So uMakhumalo waveza uba baxelelwe uba uMacele uye wafowunela amakhosikazi apha kwaDuma, wabaxelela ke uba ze beze bazosapota ngoba it's either kuzolotyolwa okanye izawuba ngumtshato kawife number 5 because kuqala bekuthiwa bazoba khona abantu abangoomama. So ke uMacele xa buye wathumela i-voice note kwatsho uMangwabe uba kuthiwa uthumele i-voice note uMacele. So Macele wathi I wonder ngeyiphi loo voice note. Bathi ke aba mama bebeze kumcimbi kanumber 5, bona bavele loo nto le bakuziwe kumcimbi kanumber 5. uMacele wabesana emelwe ngumqa ekhuza, ndaqomba uyabonakala ukuthi uMacele uba noba uyenzile loo nto le. So I don't even know why eyiphika, ngoba ngetshile uba ewe vele ndibaxela uba kuzawuboniswa kwaye kuzawufika nonkosikazi omtsha bendimxelele nani, because Macele wayemxelela uMayeni. Wathi uMayeni hayi ke nakakazuza. And then uTata Musa Mseleku wayemxelele uMakhumalo wangulo othi makangazidibanisi. uMakhumalo wamxelela uMangwabe. So iyafana babeyazi bonke. So bandidikile nani uba benqangisa uTata Musa Mseleku ngoba kutheni ngabaxelanga because bebeyazi. Wade wathi uMayeni ngokwexelwa nguMacele yena uzawusele angaze basebenze kakuhle ngongathi akazuya. So andiyazi bebezele ntoni because all 3 of them bebeyazi uba kuzawuziswa uwife number 5. Kodwa babhizi bathi uTata Musa Mseleku if ebebaxelele uba kulo mcimbi awenzayo uzawuintrodusa nowife number 5, then bona ke bengakhange beza. And then ke bethunani uMakhumalo uthi wabesithi uTata Musa Mseleku kutheni ingathi uMakhumalo unengxaki. Wathi uMakhumalo ewe unayingxaki, ingxaki kukuba ezisa umntu kwispace sabo athi agqiba esithi uTata Musa Mseleku likhaya labo Eliana, yayiva. So kutsho umntu ke phofu owayesakha for sister wives bakhe. uMakhumalo kaloku ngulo uchaza uba umzi kaMayeni wakhiwa nguye, umzi kaMangwabe wakhiwa nguye, naye ke wabe epha. Ngoku kunzima uaccepta omnye umntu uthi ufika emakhayeni abo. Babefika emakhayeni obani bona than aba, because uMangwabe ufike uMakhumalo epha. uMakhumalo noMayeni ke asiyazi into yabo ngabe babangisanayo uba ngubani ofike kuqala ngubani ofike emva. Hi guys, I don't want to lie, I'm so bored. Yandibhora wethu le nto, and I just wish uTata Musa Mseleku aveske athathe le wife number 5 abayeke bahlala hlobo. Umntu xa yi-10 yakhe aye kuye angamhoyi amshiye apho, baske baboma bathini na, because uMacele ude wathi yena akafuna ufika kwipoint yoba ade achaze umntu wafika njani phaa kwaMseleku, because siyayazi kaloku abanye yayingathi zineni bebethi izigubhu baphele bangena. So yeah, injalo ke bethunani into. That's what happened kuThando Nesithembu season 8 episode 17. Ndinewari nje uba uTata Musa Mseleku shem egula, uLisizi akekho strongo because kaloku akaphilanga. Nam ngoku I just wish uba noba ibingekho yonke le nto, because si-worried about his health, but otherwise mna benza waveske ndithi hayi wethu bahambayo. So sala siyicenga qhubekeka athathe wife number 5, bahambe nyani ke bahambayo, basale ke beyicenga naba afuna uyicenga nabo, ngoba kaloku nguye luphushayo le nto othatha wife number 5 ngoku ebona uba kunzima. Anyways, inkosi kakhulu ngothi nibukele le video. Khani ke naba nicinga ntoni ngayo, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.